ei. Deja kuvaakin. Kuvaakin Deja. Kuvaakin. Ja jää siia ka. Kuvaakin on mingi auto ei viigu. Kus kõik on kuvat ja? Mu pikku. Kuvat ma ei siia. Mis on teha? Keegi koju ju ei kuvat. Sa oled surnud mees. Ei, palun ju ei kohu. Lõpuks ometi. Ta on kindlasti surnud. Nüüd on aeg keha ära viia. Head aega, Deso. See oli parem kui Rasmus. Aga Rasmus ka ei ela kauaks enam. Sa oled koos temaga varsti uuesti.